بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou swet nou bann frer, nou bann ser, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E kestion pou sesion ki nou finn fer oparavan, e touzour lor mem nimero telefonn, 575 5759 5908. 5759 5908. Alor, la bonn repons, selwi ki anvway pli vit, vedir premie bonn repons, limem ki li pou gagn, li pou le gagnan. Alor, donk, Shaytan nou lennmi, Shaytan nou lennmi, e so travay se ki li anvi detrir nou. Li detrir nou lekor, li detrir nou aksion, li detrir nou dounia, li detrir nou axirat. Sa se travay Shaytan. Alor, kouma Shaytan detrir nou bann aksion, nou bann bon aksion? Ena trwa step ki Shaytan li fer pou detrir nou bann bon aksion. Ki sa trwa step? Jazakallah khairan, la bonn repons, zot pou gagn zot kado. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourat An-Nisa, "ولا تقتلوا أنفسكم", Sourat An-Nisa, verse 29, "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Napa touy zot mem, parski Allah, anver zot, li finn et mizerikordie. Napa touy zot, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pitie lor nou. Allah finn fer pitie lor nou, finn donn nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lavi. Nou pa ti exis. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou nou exis. Nou pa'nn exis par noumem. Nou pa'nn exis par nou swa. Se enn privilez ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, ki nou exis. هل أتى على الإنسان حين من الدهر. Insan, enn moman dan lexistans, لم يكن شيئا مذكورا. Personn pa ti konn li. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, finn fer so bann faver ankor apre ki finn donn nou lavi. فجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Finn donn nou lavi, finn donn nou lizie pou nou trouve, loui, finn donn nou enn zorey pou nou tande, al-af'ida, finn donn nou leker, ki nou konsian avek sa, nou reflesi avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor nou. Lavi, se enn faver sa. Se enn kado divin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Sa lekor la, se enn amanat sa. Enn kado d'Allah. Inn donn nou sa lekor la. Inn donn nou lasante. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tou sa faver lor nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس." De faver ki dimoun souzestime, الصحة والفراغ, lasante e letan lib. Ki vedir lasante, se enn faver Allah. Lekor, se enn faver Allah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou sa, inn donn nou lavi, inn donn nou lekor, inn donn nou lasante, nou bann organn pe fonksionn korekteman, be nou bizin gard sa amanat la. Mwa, ou, demin, ou donn mwa enn kado. Demin, ou donn mwa enn kado. Ou donn mwa enn motosiklet kado. Apre kelke zour, ou trouv motosiklet la inn zete dan kwin. Me li enn ofans, sa. Li enn ofans, se enn sign dingratitid. Mo kapav vinn dir ou, be, ou kapav vinn dir mwa, "Bay, si ou ti pou fer koumsa ek mo kado, mo ti ava donn li enn lot dimoun." Li natirel, sa. Nou konpran sa langaz la. Nou konpran sa reaksion. Kan dimoun donn ou enn kado, ou bizin konn azir, ou bizin konn fer bon izaz de sa kado la. Si ou pa pou kapav servi sa kado la, ou donn li enn dimoun ki kapav servi, swa ou dir li, "Bay, ou kone, be, mo remersie ou, Allah rekonpans ou, mo pa konn servi sa, mo pa pou kapav servi sa, mo ena tel problem, oubien initil mo pou pran sa, tansion mo al mal servi sa." Plito koz vre, koumsa ou pa ofans dimoun la. Me sa insan ki pe donn ou enn kiksoz ki anfet pou al la mem sa, ki efemer sa. Me kan Allah ou Kreater finn donn ou enn kado, finn donn ou lavi, lasante, enn bon lekor, abe, Allah pa pou kontan ki li trouv nou mal servi kado ki li donn nou. Li trouv nou fer neglizans avek kado ki li finn donn nou. Si nou insan, nou ofanse avek enn ti zafer derizwar ki nou donn enn dimoun, be Allah, li pa apresie sa, li. Li pa kontan sa, ki nou fer lingratitid vizavi so faver. Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "La in shakartum", si nou montre nou rekonesan, kan Allah donn nou enn kiksoz, "la azidannakum", Allah li pou ogmant so faver ankor. Insan, nou inspir nou depi nou Kreater, nou. Be, mo'nn donn ou enn kado, mo ena boukou larzan, mwa. Mo'nn donn ou enn ti kado, mo'nn trouv ou sitan ou'nn kontan, ou'nn apresie, ou'nn gard sa ser a ou, koste avek ou, ou'nn bien servi li. Abe, mo pou gagn kouraz, mo pou ankor kontan, mo pou ankouraze pou donn ou ankor. Li kler sa. Lamem soz, si mo'nn donn ou enn motosiklet, ou'nn zet li dan enn kwin, be zame mo pou donn ou ankor kiksoz. Nou konpran sa kiksoz la. Be Allah subhanahu wa ta'ala plis, Allah li parfe. Kan li donn nou enn kiksoz faver, li trouv nou gard sa presiezman. Konn servi li, konn vey lor la. Abe, Allah li pou donn nou ankor. Parski Allah, li santi li, vedir, ou'nn onor li par respe, par pran kont kado ki li finn donn nou. Samem ki Allah finn dir dan Koran, "La in shakartum", si nou montre nou rekonesan pou faver ki Allah finn fer lor nou, "la azidannakum", sertennman mo pou donn zot ankor plis. "Wa la in kafartum", me si nou montre nou ingra, parey kouma sa dimoun nou donn enn motosiklet, li zet li dan kwin. Si nou montre nou ingra pou faver ki li finn fer lor nou, "inna azabi la shadid", Allah so pinision, Allah dir, "Mo pinision sever, mo ankoler mwa." Allah li pou ankoler ar ou, parski enn ofans. Allah pa ti dwa ou sa bann faver. Allah par so bonte, li'nn donn ou sa. Be definitivman, Allah pou ankoler ar ou. Alor donk, lavi se enn kado, se enn faver, lasante se enn kado, se enn faver. Nou bizin konn fer bon izaz, konn prezerv li. Pou set rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa la taqtulu anfusakum." Napa touy zot mem. "Wa la tulqu bi aydikum ila tahluka." Napa pran zot mem al ver destriksion avek zot prop lame. Napa al ver destriksion avek zot prop lame. Kan nou get tafsir, kan nou get tafsir, par exanp, enn de bann tafsir, tafsir Imam As-Saadi, kan ou pou get so komanter, ou pou trouve ki Imam As-Saadi dir konsernan sa de verse la, "Wa la taqtulu anfusakum", li dir, napa fer bann neglizans ki pou amenn destriksion lor zot, dan zot larzan, dan zot fami, dan zot lasante. Napa fer sa. Parski Allah finn anpes nou fer sa. Ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala pa dakor ki par nou neglizans, par nou lindiferans, nou met nou an danze, nou met nou lavi an danze, nou met nou lasante an danze, nou met faver Allah ki'nn donn nou, vedir nou pa prezerv li, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aksepte sa. Li trouv sa enn ofans. Alor donk, nou mizilman, nou bizin prezerv noumem. Nou bizin prezerv noumem. Amanat. Allah subhanahu wa ta'ala, dan lot verse, li dir, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah, li ordonn nou ki nou desarz nou responsabilite, amanat ki Allah finn entrust dan nou lame. Pa selman nou ena enn madam, nou bizin pran so responsabilite, nou ena enn zanfan, nou lakaz, me nou prop lekor, nou bizin konn asim nou responsabilite, ki nou pa met sa lekor la an danze lor sa dounia, e osi nou pa met sa lekor la an danze dan axirat. Amanat depi Allah subhanahu wa ta'ala ki nou bizin pran sa kont. Frer e ser an Islam, nou pe pas par enn letan bizar e difisil. Dimoun pe mor, se enn fe sa. Dan din, ki apel enn prev? Dan din, enn prev, prev se Koran. Kan mo pe dir ou enn zafer, apre mo dir ou, vwala, Allah inn dir, sa se enn prev. Kan mo pe dir ou enn kiksoz, mo pe dir ou, vwala, dan hadis inn dir sa, se enn prev. Mo pe dir ou, tel zafer halal, ena konsensis lor la. Parmi tou savan, zot sa, lor sa lopinion la. Sa se enn prev. Me parmi bann prev ki Lislam li rekonet, li aksepte, se fe, facts. Facts vedir kan nou pe temwagn kelke soz, nou pe kapav trouv li devan nou. Nou pa kapav denie kiksoz ki indeniab. Enn mizilman, li pa borne dan sa limit la, li. Kan ou trouv tou dimoun pe mor, ou dir non, tou normal la. Latet pa bon. Kan ou trouv dimoun pe mor dan enn kantite abnormal, ki normalman dimoun pa mor sa kalite la. Me ena enn kiksoz ki pa normal. Si ou trouv sa normal, sa vedir ou latet napa bon. Parski ena enn fe devan nou. Nou tou bizin konpran, nou tou, tou bann dimoun sin despri konpran ki nou pe pas par bann moman kot ena enn anomali dan le nombre de dese. Dimoun pe mor bizar. Malad, dimoun pe mor. Dimoun an bonn sante pe mor. Dimoun ki fizikman top, bann zenn pe mor. Zenn pe mor, vedir dan nomb ki pa ti exis oparavan. Dimoun ki an bonn sante, dimoun ki laz feb, 26 an, 18 mwa, dimoun pe mor. Se enn fe sa. Swa enn arogan ki pou fer krwar ki tousala normal, swa enn dimoun ki pagla, ki li pou dir non, tou normal. Si nou dakor lor la ki ena enn problem kelkepar, la nou retourn lor reaksion de bann dimoun. Reaksion de bann dimoun. E sa, malerezman, nou pe viv dan enn kominote ki koumsa. Nimero 1, nou ena enn kiltir morisien. Morisien kontan koze san konesans. Li koz sa ki vinn dan so lespri, sa ki vinn dan so latet, li dir sa par so labous. Li dekol tou, konn tou kiksoz. Me sirtou mizilman. Mizilman. Nou ena sa, pa kone, Allah kone kot nou erit sa, nou konn tou kiksoz nou. Tou kiksoz nou kone. Ou trouv enn dimoun, ou asize, al kot lotel, ou kapav temwagn sa. Al bwar enn dite lotel. Kan ou pe asize, ou trouv bay la, li koumans koz politik. Li pe koz finans tou. Touris, lekonomi, linflasion. Li pa konpran nanye ki vedir, ou kapav dir li bay inflasion la, ki ete sa. Li pa konpran li, en. Me selman li pe koze inflasion, touris, li pe koze li. E apre 5 minit, enn lot bay vini. Li koumans koz, be non, inn mal met, ti bizin 4-4-2, inn fer 4-3-3. Akoz sa, li gagn bate, inn vinn manager football la. Apre kelke minit ankor, ep, li sot politisien, li fini vinn zwer football, la li koumans donn preskripsion medikal, li vinn dokter tou. Inkrwayab atitid bann mizilman. Ki degre demagozi enn mizilman kapav desann, hein? Ki degre ou kapav krwar? Ou onte. Ou nou tann enn, dan koze, nou kapav dir, sitan nou pe anbale, nou kapav koz enn koze ase, pa vilger, me nou dir enn idio, pou, kouma dir, nou fer li respektab. Ki kalite idio enn dimoun kapav vini, li pe donn rekomandasion medikal a enn medsin? Ki kalite boufon sa? Morisien sa, sa se enn ki apel Morisien. Li pe explik medsin la ki bizin bwar pou protez kont Covid. Li pe donn preskripsion medikal medsin. Ki ou dir? Sa se Morisien, mousalman. Alor, nou pe viv dan enn moman, deza nou ena enn problem, enn problem latet dan lakominote, ki dimoun la, li koze mem, koze mem, koze mem. Pourtan, Lislam inn anpes li koz tou kiksoz kan li pa konpran. Li pe koze. Nou trouv nou avek boukou bann rezonnman. Parfwa bizar, parfwa nou pa kone, parfwa li kapav make sense, parfwa li totalman konfirme. Ou trouv sertin dimoun, li dir ou, wi, sa ki pe pase la, be sa, tou sa ki pe arive la, djinn sa, djinn. Djinn pe atak nou. Ok. Gete, nou bizin kiltiv dan nou enn kiksoz ki apel respe de lopinion. Respe lopinion to frer. Malgre li fou, respekte so lopinion. Nou pa al diskit ar li. Ok. Ena dimoun, li krwar dan, konvink ladan. Ki non, tou sa ki pe arive la, latak djinn lor nou sa. Ok. Ena li, li pe dir ou, be, dan satelit la pe kontrol nou la. Ena enn satelit pe kontrol nou, pe pinpoint la. Non, avoy sa ena la manze. Enn kout, enn pe enn take, parski inn met enn ti, pa kone ki inn mete dan, kan inn fer tes avek ou, be inn met enn tranzaksion dan ou latet, depi satelit la, la, zot kapav fini gagn lor map la, bay entel garson entel, dan Masjid Nour Islam, alor pe enn take enn kout, nek redi an plas. Ena dimoun krwar sa, an lan 2021. An lan 2021, ena dimoun, ziska sa nivo la, li krwar. Ok. Be si li krwar koumsa, kouma kapav fer? Ok. Ena dimoun, li dir ou, be, sa ki pe ariv nou la, sa, se enn maladi fabrike. Petet. Petet. Me selman nou ena prev, nou pena prev. Me posib, parski sa, li pa nouvo sa. Li pa nouvo sa. Ke azordi, ena bann lindistri farmasetik ki pe, nou pe koz miliar par mwa. Posib ki sa viris la inn invante, inn fabrike, oubien inn sape. Posib. Ena dir ou pinision Allah. Posib. Tou posib. Me parfwa, ena bann rezonnman ki make sense, ena rezonnman ki ridikil, ki zis dan lazil ki dimoun krwar sa, me selman dimoun normal osi pe krwar. Tousala ena. Nou pe viv dan enn sitiasion parey. Me sa ki inportan, sa ki nou tou bizin vinn lor enn common ground, lor enn pwin komin. Ena enn problem, pena enn problem. Si nou tou pe dakor, ou pe dir satelit pe touy dimoun, lot la pe dir djinn pe touy dimoun, lot la pe dir viris fabrike pe touy dimoun, lot la pe dir pinision Allah pe touy dimoun, ki vedir nou tou finn vinn lor enn pwin komin, ki ena enn problem. Pe inport ki rezon sa problem la, nou tou pe dakor, ena enn problem. Me si ena enn problem, mo frer, nou pa kapav fer neglizans. Nou pa kapav fer neglizans, expoz nou avek bann danze. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, napa les zot mem al ver destriksion, ena enn problem. Rezon sa problem la, li segonder, aret diskit lor la. Malgre ki ena bann rezon bankal, initil nou al perdi letan al diskit lor la. Nou ena enn problem la kot dimoun pe mor dan enn fason bizar. Frer an Islam e ser an Islam, nou bann prop fami, nou bann pros, bann kamarad, bann dimoun ki ser a nou, pe kit dounia pe ale. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi sign qiyama, lamor pou vinn sibit. Enn sel kout lamor, ou tann bay intel inn mor, ou pa krwar. Ser intel inn mor. Dounia pe al koumsa, ou pa konn demin ou. Demin ou la, zordi ou la, demin ou pa la. Semenn prosenn, tann dir bay intel fini ale. Pourtan ou ti gayar. Enn frer dir mwa, mo fek pe bwar dite ar li, nou pe koze la, inn gagn de zour. Inn fini mor. Zenes. Donk, frer an Islam e ser an Islam, li tre inportan ki pa akoz sa leta la, nou tou, antan ki mizilman, nou kone nou bizin prepar pou nou lamor. Fodre pa ki lamor vinn zwenn nou ki nou pa'nn prepar pou sela. Nou bizin prepar nou. Nou pa konn kisannla so tour. Ki arive la, apre demin ou koumans malad, apre ou kit dounia ou ale. Si Allah inn mark nou mawt dan sa bann moman difisil la, me omwin, frer an Islam, regle, met ou an reg avek dounia e avek axirat avan ki ou kit dounia. Met ou an reg. Repar bann domaz ki ou finn fer. Repar bann fot ki ou finn fer avan ki ou ale. Mo dir enn dimoun bien pros avek mwa, so madam inn fini mor. Mo dir li, frer, kelkepar o fon de mwa, nou tou nou pa kontan mor, kisannla kontan mor? Me selman kelkepar de mwa, ti zalou. Mo dir, to madam shahid. Nou pa kone kouma nou pou mor nou. Nou pou mor avek iman nou. Nou pou mor dan lobeisans Allah. Nou pou mor dan masjid. Nou pou mor enn bon lamor. Personn pa kone. Me ser la, li mor avek sa problem, shahid, inshallah. Enn zour vandredi, alhamdulillah. Azab kabar pena pou li. Enn dimoun kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, abe, sa ki ou koze, samem realite sa dimoun la, koz bon. Pena personn ki koz move, tou dimoun pe koz bon. Ziska so bann koleg, sa ser, Allah fer raham lor li, sa ser ziska so bann koleg aletranze, li ti pe donn leson bann etranze, din, Koran. Ziska bann la pe avoy bann dua magfirat. Abe, nou esey get sa, be, eski mo osi parey dimoun pou fer dua pou mwa? Bay, eski vremem dimoun pou fer dua pou ou kan ou mor? Eski dimoun pou koz bon lor ou kan ou mor? Eski ou pou mor zour Jumaa, inshallah? Eski ou pou mor, Allah subhanahu wa ta'ala inn pardonn tou bann pese? Kouma nou konn sa, nou? Nou pa kone. Alor, se enn mister. Me nou, nou bizin fer zefor ki, si lamor vinn zwenn nou, frer an Islam, e sirtou la, pli inportan, nou pa kone, lamor tre pros avek nou, esey fer nou mie ki nou fer bon lor later. Fer bon lor later. Viv bon, viv kouma enn bon mizilman. Met raham dan nou leker. Respe to frer. Dres to relasion avek Allah. Fer to sink fwa salat. Obeir Allah. Obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azir bien avek dimoun. Azir bien avek to madam dan lakaz. Pran to responsabilite vizavi to bann zanfan. Avek to vwazin, repar to relasion. Bann kiksoz ki pez lour dan balans, kote drwat, kote gos, dan ou lakaz. Petet ou labsans, li pou et touzour dan memwar. E parfwa labsans, apre trwa zour, bon debara. Lakel ki ou le, mo frer? Ki kalite lamor ki ou le? Dan ou lakaz, apre trwa zour plore, zot inn bliye ou, dir bon debara aster. Oubien sak fwa, sak instan, dimoun la, li ena sa ti souvenir, ou sourir, ou salat, ou lavwa. Ou madam dir, koumadir mo pe tann li lir Koran. Mo rant dan mo lasam, koumadir mo pe trouv li pe fer nafil. Sa dimoun la, li dir koumsa, get sa, koumadir zordi la, li pe vinn donn mwa sadaka. Eski ou anvi ena enn, dan ou labsans, ena sa souvenir de ou dan sa fason la, oubien ou anvi dimoun bliye ou dan lespas de trwa zour. Oubien pli pir, ou anvi dimoun a sak fwa li imazinn ou, dir, "Get sa, trouve inn fini ale." Enn lot frer la, enn lot frer, Allah pardonn li, parski nou tou, Allah ki pou desid nou sor. Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafour Rahim. Nou pa pe ziz sa frer la, nou pe tir leson lor enn evennman. Parski kapav sa frer la, li gagn jannat, nou, Allah pa pardonn nou. Nou pa kone. Nou pa an rien, nou pa pe fer zizman, nou pe zis tir enn leson de enn parol, enn frer ki mor la, mor avek sa malad la ankor. Li gagn problem avek enn lot frer. Problem banal, larogans. Kone kan ou zenn, ou santi ou for, santi ou kapav fer sa ki ou anvi. Linn dir sa lot frer la, de frer mousalman, sa lot frer la, "Kan to pare, to vini, mo'nn pare pou twa, mwa. Hein, mo tel plas, ninport ki zour, ki ler, mo'nn pare pou twa." Me si zordi sa dimoun la inn pare pou li, kan li pou al laba, ba, li la pa laba. Kot li ete? Sispie anba later. Fini ale. Pa fer takabour lor later, mo frer. Pa fer larogans. Eski sa frer ki Allah pardonn li, fer raham, inshallah, Allah pardonn li, donn li jannat? Eski li ti panse li kan li pe koz sa parol, sa vantardiz? Eski li ti panse ki, ba, li la pa pou gagn letan mem pare pou vini, malakal mot ki pou pran tan pou ale? Li ti pans sa li? Me non, frer an islam e ser an islam, limilite inportan. Tenir to lalang, kone ki to koze. Parski to pa kone to koze pou resi realiz, to pou resi realiz sa ki to'nn dir la, oubien avan ki parol la vinn vre, malakal mot fini pas ar twa avan inn ale. Nou pa kone. Allah finn met bann evennman pou nou tir lexanp pou noumem. Pou set rezon, frer an islam, Allah pe dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel, parski rapel li profit bann krwayan. Se ke lemo ki nou rapel noumem azordi, se ke nou bizin vinn enn bon dimoun. Fer bon. Labonte se kwa? Bon dimoun se kwa? Lapiete se kwa? Nimero 1, dres to relasion avek Allah. Sink fwa namaz, dres relasion la, dir omwin fer sink fwa namaz. Evit bann gro pese, evit zina, evit gambling, evit lalkol, evit fer dimoun ditor, pa fer shirk, pa trayir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann zafer sinp pou fer sa. Pa depans larzan sa, pa depans, pa bizin transpire sa. Pou pa fer shirk, ou bizin transpire? Pa bizin transpire sa. Me pa fer shirk. Pou pa mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski ou bizin tir tou larzan done? Non. Zis res dan so limit. Pou pa fer dimoun ditor, ena lenerzi pou depanse? Non. Ou pa pe fer nanye, pa fer. Savedir ou pa pe fer nanye. Pa fer dimoun ditor. Azir bien avek ou madam, ou zanfan. Reflesi lor la, frer an islam e ser an islam. Ki li swa enn madam, ki li swa enn misie, ki li swa enn zanfan. Demin, ou pou ale, les enn bon souvenir. Abu Sufyan, radiyallahu anhu, kan li ti ankor kafir, li'nn konpran sa, se ke non, mo pa le kan mo mor, dimoun koz move lor mwa. Mo pa le dimoun tret mwa manter kan mo finn mor. Mo pa le dimoun koz koumsa lor mwa. Li dir, mo ti kapav koz manti lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan lanperer de Rom pe demann li konsernan Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ti kapav koz manti, mo'nn per ki demin dimoun dir mwa, mwa enn manter. Mo zanfan bizin al sarye sa parol la, e to papa ti enn manter, e to papa ti enn soular, e to papa ti enn zougader, e to misie ti enn move dimoun, ti pe bat twa, e to madam ti enn misie dan lakaz sa. Aster li'nn mor. E to tifi la ti enn mannkin lor sime sa. Li'nn fini mor. E sa ki ti enn zougader sa. Eski ou le tann sa bann parol la? Ou pa sipoze tann sa bann parol la. Me nou bizin fer zefor, frer. Fer zefor, Allah subhanahu wa ta'ala, li le zis nou zefor, li. Nou, alhamdulillah, si enn dimoun li dan masjid, savedir li finn fer enn parkour dan din. Nou pa pe dir nou move. Nou pa pe dir tou saki pe asize la, mwa ou nou bann kriminel. Sakenn Allah konn li, ou mem ou konn ou mem ki kantite. Me ena enn parti ki so, alhamdulillah, par lagras d'Allah, nou pe fer. Me non, fer mie. Fer mie. Parski eski ou sir dan leker ou madam, eski ena enn respe pou ou, ou kapav sir sa? Eski vreman ou madam pou mank ou kan ou mor, eski ou kapav sir lor la? Eski ou garson, ou tifi, apre 10 an ou'nn mor, zot pa ankor ena enn souvenir pou ou? Zot pou rant dan enn ti sagrin kan zot pou asize koumsa, dan avion, dan bis, dan zot lakaz, apre 10 an, zot pans ou, eski exist sa, ankor ena sa? Enn zanfan, apre 10 an, so mama inn mor, li pe pans so mama? Bien rar sa, frer. Nou, nou krwar lavi ankor koumsa, lavi nepli koumsa, lavi pe al sitan vit. Dimoun pa gagn drwa, pa gagn letan pans Allah, li pou pans so mama, papa inn mor. Make sense dan nou rezonnman. Si enn dimoun li pa gagn letan pans Allah, eski kan ou mor, ou zanfan pou pans ou? Ou madam pou pans ou? Li pa pou pans ou. Seli ki pou pans ou, se seli ki'nn pans Allah avan, li finn ena rekonesans vizavi so Kreater. Alor donk, frer e ser an Islam, nou fer enn tigit mie, nou fer enn tigit mie. Atansion ki nou parmi sa bann dimoun ki lor lalis pou ale la. Atansion ki nou lor lalis pou ale. Demann Allah pardon. Demann Allah fer nou vinn meyer. Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa bann dwa ki nou bizin demande, O Allah, pardonn nou, O Allah, fer nou vinn meyer, fer nou vinn bon, pa fer nou fer dimoun ditor, pa fer nou azir mal. Ninport kan ou fer enn erer anver enn dimoun, presipite, presipite demann li pardon. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kana li akhihi mazlama." Seli ki finn ena kit abi ki li finn fer vizavi so frer, fer vit, fer vit repar sa. "Falyatahalhu minhu," ki li repar sa, parski laba, si li pa repar sa aster la, "fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham." Laba, pena konpansasion par larzan laba. "Walakin hasanat wa sayyi'at." Laba, se atraver ou bann bon aksion ki ou pou al bizin pey li. Kifer ou, tou sa zefor ou'nn fer pou gagn tigit sawab, laba ou al distribie ou sawab? Pa fer sa. Konn gard ou bon relasion avek insan, avek enn non-mizilman, azir bien. Avek mizilman, nou pe tann dir, dimoun pe ankouraz dimoun pou mal azir avek mizilman. Kiksoz ki ou pa konpran. Nou dir swiv Koran, Sunna, nou dir ena boukou bann dimoun, personelman, mo apel zot bann demi porsion, bann ki'nn aprann 2 an, 3 an la, bann demi porsion, pa tou, hein. Me zot dir, ou sheikh entel inn dir, tel imam entel inn dir, kan to trouv enn bidati, be to dir li koumsa, pork pli bon ki twa. Oubien si mo ti kapav koup twa avek zegwi, mo koup twa. Ok, sa se enn rezonnman. Nou swiv kisannla nou? Allah, so Rasoul, oubien nou swiv imam? Imam la, li enn insan, li gagn drwa derobe. Insan la gagn drwa radote, imam la. Parski dan Koran, ki inn dir? Nou tou pou dakor ke mousalman la, mem li enn dernie bidati, be li pli siperyer devan Allah ki sa kafir la. Make sense sa? Pena pou al aprann dan liniversite pou konpran sa. Enn mousalman, mem ki kalite bidati, si ankor ena iman, kot li pou ale? Li pou al dan Jannat enn zour. Sa kafir la ki kalite bon li ete, kot li pou ale? Li pou al dan Jahannam pou toultan. Me kisannla pli meyer? Sa mousalman. Abe, dan Koran, ki Allah inn dir nou vizavi kafir? Ki Allah inn dir nou vizavi kafir? La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah zame finn anpes zot, finn defann zot pou azir bien konsernan bann non-mizilman ki pa pe lager avek zot. Wa lam yukhrijukum min diyarikum. E ni pe pous zot depi zot lakaz. An tabarruhum. Azir bien anver zot. Wa tuqsitu ilayhim. Fer zistis avek zot. Azir avek zistis. Si Allah finn dir nou avek kafir azir bien, avek to frer mousalman, to insit dimoun pou kre lennmite ek to frer mousalman? Be, Ki mo bizin fer, obeir Allah oubien pran Koran la, met dan enn kwin, mo obeir imam la? Imam la gagn drwa, li vinn pagla dan sa ler la. Parski nou bizin swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou, frer an Islam, pa les sa bann kiksoz la vinn barye ant nou. So amal pou li. Me nou, nou ena enn relasion de iman avek nou frer mouselman. Nou bizin konn viv lor later avek nou frer, avek nou fami, relasion disan. Isi enn kote, ou trouv enn bay vini, li pran mikro, li met dan so labous. Li dir, "Non, sa bann la, bann bidati sa, nou pa gagn drwa frekant zot." Bofrer, bofrer, relasion kase. Ser, ser, relasion kase. Be, intel ser, to kas relasion ek to ser, non, be sa bann bidati sa. Parski li pou gat mwa, akoz sa mo'nn kas relasion ar li. E frer, to bofrer sa non, to pa fer li salam? Non, mo pa fer li salam parski tansion li koz enn koze din, sa rant dan mo leker. Sa rant dan mo leker e egar mwa. Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, konsernan relasion familial, konsernan relasion disan, ki Allah inn dir, mo anvi tann Allah inn dir. Mo pa anvi tann imam pagla oubien ninport kisannla inn koze mwa. Mo anvi tann ki Allah inn dir. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir konsernan relasion de san. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir, selwi, li dir avek relasion de san, selwi ki koup twa, mo koup relasion ar li. Selwi ki koup relasion de san, Allah koup relasion avek sa dimoun. Ki mo bizin fer la? Ekout Allah, ekout imam ki'nn derobe dan sa ler la. Lakel mo bizin ekoute la? Parski ou mem pa dir mwa bizin swiv Koran ek Sunna. Aster la ou dir mwa swiv saki imam pe dir. Imam la, li insan, li enn mortel. Sahaba, si sahaba, nou pa gagn drwa swiv si li kontradir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo pran tou parol savan larzan kontan. Savan la ki'nn pous li pou dir sa, sipa ki intel inn dir li dir sa, ki politik ena deryer la, ou nek pran sa, ou met dan lasosiete pou fer dimoun mal azir avek so frer, so ser mouselman. Non, dan sa moman la, frer, pa azir koumsa ou. Azir bien avek tou dimoun. Mem avek sa dimoun ki ena erer dan li, ki ena mankman dan so din, kouma ou pou tir li dan sa legarman la? Kouma ou pou tir li? Fodre ki ena enn relasion, enn konfians, enn respe ant ou ek li. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li, kifer dimoun ti aksepte li? Kifer dimoun ti rezet li selman par larogans, me selman o fon de zot, zot ti kone, sa se enn bon dimoun sa. Sa se enn dimoun serye sa. Li pa ti ankor mem enn profet, bann la ti ena enn respe pou li. Al-Amin. Bann la ti kontan li. Abe, nou isi parey. Pou nou sanz dimoun, nou bizin et bon lor later, fer lebien, fer dimoun kontan ou, pa fer dimoun fer lennmite avek ou. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, lamor li la, nou pa kone kisannla, selwi ki pe koze, selwi ki pe tande, dan enn mwa, dan enn an, lane dernier ti koumsa, nou'nn koz sa, nou'nn kontign koz sa. Komie dan sa lespas enn an la, inn kit nou, inn ale parmi nou bann mousalli mem. Alor donk, se pou set rezon ki nou dir ke li selman enn rapel, petet boukou kiksoz ki nou tande ladan, li enn kiksoz ki nou deza pe kone. E dayer, kom dir prezidan ki'nn koze, se ke nou, nou bizin toultan inb. Nou pa deklar tou, konn tou kiksoz. Lamedsinn, li pa mo domenn sa, lamedsinn. Enn medsin, li konn medsinn. Enn alim, li konn din. Enn bandari, li konn manze. Sakenn konn so domenn. Be Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn regleman lor later. Kan ou ena pou al, ou malad, ou gagn problem lasante, ou pa get enn savan, ou get enn medsin. Li kler sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Sourat An-Nahl, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann selwi ki ena konesans si zot pa kone. Isi konesans pe koz Koran, Sunna. Me selman enn leson a tire ladan. Kifer kan ou anvi konn din, ou al kot selwi ki konn Koran, Sunna? Savedir ou al kot selwi ki metriz sa size la. Lamem soz kan ou malad, ou al kot enn medsin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti malad, li ti pe rod medsin. Li ti rod medsin. Alor, nou osi parey, kan enn dimoun li malad, li bizin get enn medsin, li pa get enn savan. Medsin la, li, li pli konn lamedsinn ki ninport kisannla. Alor donk, medsin la pe dir nou, pou protez nou, lamor, Allah ki deside. Ou kapav protez ou kouma ou anvi, si Allah inn mark ou mor, to pou mor. Me selman devan Allah, kan demin ou leve, Allah dir ki to'nn fer kado lavi mo'nn donn twa. Ou kapav dir, "O Allah, mo'nn pran, vedir tou prekosion avek kado ki to'nn donn mwa lavi, me mo mor inn arive, mo'nn retourn ver twa." Me si ou'nn fer neglizans, ou pou mor mem ou. Neglizans, san neglizans, ou pou mor. Ki ou pou al reponn Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ler la? Ki ou pou al reponn Allah, kan Allah dir, "Me mo ti donn twa kado lavi"? Parski ou pou gagn sa kestion la. Nou pa pou sorti devan Allah, eksepte kan nou reponn kat kestion konsernan ou lavi ki ou finn fer. Ki to'nn fer ek lavi mo'nn donn twa? Ou pou kapav dir Allah, mo'nn pran kont sa amanat to'nn donn mwa la? Oubien ou pou dir Allah, be mo'nn fer neglizans. Be twa ki desid lamor. Me kouma ou pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Alor donk, li inportan ki kan nou ena pou konsern sa sitiasion ki nou pe viv la, li bon ki nou pran konsey avek bann medsin, avek bann virolog. Zot ki zot domenn. Mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, hadis ki raporte par Muslim, li pe pase, li trouv bann sahaba, get din, get din kouma montre nou la, kouma viv. Li pe pase, li trouv bann sahaba pe gref enn pie, pe grefe, bann planter, zot konn zot domenn. Li dir zot, "Non, pa fer koumsa, fer koumsa." Sa ki li'nn dir zot la, bann sahaba pa pe tro aksepte sa ki zot trouve pa bon sa. Konsey la pa bon. Me selman akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa pou zame mank Muhammad sallallahu alayhi wa sallam respe. Zot fer sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, inn dir zot. Kelke zour apre, pie la inn mor. Pie la inn mor. Anfet, Allah subhanahu wa ta'ala inn kre sa evennman la pou ki nou, zordi, nou aprann de sa evennman. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn pase, inn dir, "Be, pie la inn mor?" Li dir, "Wi, wi, ya Rasoulallah, inn mor." Parski li sipoze fer koumsa. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Antum a'lamu bi dunyakum." Zot pli konn zot dounia ki mwa, mo pa konn sa domenn la, mwa. Zot konn zot domenn, mo pa konn sa domenn mwa la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ek bann planter la, "Zot konn sa domenn la, mo pa konn kote plantasion mwa." Isi la, bay la pe donn preskripsion dokter li. Bizin konpran. Savedir, kiksoz medikal, pa tann kat kote. Pa ekout sipa satelit, sipa sannla. Plito get enn medsin, get enn vre bann dimoun ki dan domenn, ki pe viv sa, ki pe trouv devan zot ki pe arive. Lerla sa kapav motiv ou plis pou pran nou prekosion. Sirtou get kouma inn dir, bizin met mas. Sa se enn mwayin sa. Sa mas la, li pa pou protez nou kont lamor li. Me omwin kan nou mor, nou dir, "Allah, mo'nn pran prekosion." Me selman lamor inn vinn zwenn mwa, ti mark koumsa. Omwin nou konsians pou prop. Omwin demin nou fami pe dir, "Get sa, li'nn fer, Allah, lamor inn arive." Personn pa pou dir, "Be li ti neglizan, be li'nn sibir." Pa fer sa. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E nou al ver bann gagnan, inshallah, enn oubien de. Alor, nou ena kat partisipan. 20h37, 20h38, 20h38, 20h39. Savedir, nou get premie, 20h37 ki nou dir, trwa etap de shaytan. Alor, trwa etap shaytan servi pou detrir nou bann aksion. Nimero 1, par lintansion, fer li pou latansion dimoun, fer li pou enn lot apar Allah. Deziem repons, pa fer nou pans nou siper. Trwaziem, pa fer nou pans nou siperyer. Katriem, li fer nou santi nou meyer ki lezot, li fer nou krwar ki nou finn fer ase ibadat, ostantasion. Non, personn pa'nn gagn bonn repons. Trwa etap. Nou'nn dir trwa etap kouma shaytan li detrir nou aksion. Premie etap, se ke li atak nou avan ibadat. Li rod koronp nou avan ki nou fer ibadat. Deziem letap, si li pa'nn resi, li koronp nou pandan ki nou pe fer le ibadat. E si li pa'nn resi, li koronp nou apre ki nou'nn fer ibadat. Alor, li koronp nou avan ki nou fer ibadat par sem sa lostantasion, atak nou lintansion. Me selman letap la, se kwa? Avan. Pandan, li redetrir nou avek lostantasion, oubien ghaflat. E trwaziem, apre, lerla li detrir nou avek, vedir, foli de grander. Nou extraordiner, nou santi nou siperyer. Sa vedir trwa etap. Shaytan, kan li vinn ver ou pou detrir ou aksion, avan ou fer aksion la, li fini gat ou, gat ou latet. Pandan aksion la, li pran ou lespri ale. Ou pa konn ki ou fer dan ibadat. E kan ou fini, ou santi ou extraordiner, ou gonfle. Sa se trwa letap. Shaytan, inshallah, next time, sesion prosenn, nou kapav kontigne, inshallah. Jazakumullah khairan.